cúpla rud fao Port Láirge a chuigi gion go mór anam an leathcheannais ná taobh muid in imáint an meon a bhí acá agus an fuinneamh a bhí acá. You know, thug siad faoi cill cinnigh an-tasach agus an rud is mó is dócha ná gur imir siad chuige déag in aghaidh chuige déag agus trúr sa líne lán-tasach sinna chuir úntas orainn go léir. Agus tá an creidúnta dul dóibh ón misneach a heisbáin siad agus ón imáint a heisbáin siad. Gléasan a gairí go thuirt in éir, gléasan a casad ní dorig bhí se fós in éir nar bhúlil sé sin fós a sé sin a go bhaith gléasan is ománaí ar net an lead óg seo as cruchtaíon. Ní éirigh le trasnaithe cill cinnigh go háirithe ag cuidas na daoine móra, taobh amuigh ar Richie Hogan ar ná. Ní éirigh le scór na áil mar tá chóras cosanta úntach ag Port Láirge. Agus comá le sin tá imróirí úntach acu ag imirt ins na cúlaithe. Ní bheidh na ceannairí móra atá ag cill cinnigh. Daoine mar Paul Murphy agus Mick Finnelly agus TJ Reid agus Richie Hogan. Ní bheidh siad sásta leis an teaspántas a thug siad i bac an crócaí an leathcheannais. Bí cinnte de go dúirthigh siad san an ceannaireacht dos na daoine eile. Más féidir le aon imróir tionchar múr a bheith aige ar an tSatharn, an t'imróir sin ná ón leathcheann. Nuair a tháinig leathcheann isteach le cuid nóma déag le dul, chuaigh sé amach go dtí lán na páirce agus d'éirigh leis sealamh a fháil ar a lán liathróid ansin, agus bhí faighde múr ag cill cinnigh ansin go dtí go thála leathcheann. Ní amháin go raibh tionchar aige ar an chluiche, ach bhí tionchar aige ar na himróirí eile timpeléir. Ná, tá ise gach éine bhfuil meas an-bhuar agam ar leathcheann agus bhí go deo, agus más féidir le aonaithe an difríocht sin a dhéanamh, d'fhéadfadh leathcheann é a dhéanamh go thuair. Caiffá rá go bhfuil an buntáiste ag cill cinnigh ag dul isteach anseo. Bhí siad i bowl daihin an dánach seo caite agus d'éirigh leo éalú amachas. Ach ar an déobh eile de. You know, ní ar éirigh le Port Láirge dul go dtí chluiche ceannais na hÉireann an dánach seo caite. Ach má bhuann siad an chluiche seo in aghaidh cill cinnigh ar an tSatharn. Seans má go bhuaigh siad craobh na hÉireann go maith.